Bafethu bakuyizoloku apho bendinixelela khona into yoba kukhona la interim report yeMadlanga Commission eseyibhekiswe kuPresident Cyril Ramaphosa since bebeke bathatha ipause. Ndatsho ndathi kune recommendation ekhona khona pha kunamagama abantu noko esebebhaliwe encwadini ezibalulekile. Hayi ke bafethu sivuka nento ethi uMajor General Richard Shibiri ingathi sekethathwe wabekiswa ecaleni emsebenzini. Andithethi ke ngomcimbi lo siqhela ukusoloko suwuva onokwenza nama suspensions ukuthiwa umuntu suspendiwe. Hayi kubonakala ingathi yena ugxothiwe bafethu emsebenzini to bring iSAPS kwi disrepute. So ikhona into enjalo. I am still tempted into bandithi abakagqibi khona pha enational. Hayi ke ndijilo ngosizolo xa ndinipha ihint into yoba ikhona into ethi omnye onobudlelwane noKatiso Molefe igama lakhe livelile pha. Ndanayo into ethi iyafuna into yoba nijonge omnye bokumele into yoba naye avele appear pha kuMadlanga Commission oseke postponelwe naye igama lakhe ingathi likhona khona pha uba ingathi kuzamele kulungiswe nje imicimbane ethile ngathi nokwenza nama J50. Hayi ke neTshwane iCity of Tshwane nayo ikhona khona pha ayishiyanga even iEkurhuleni nayo ayishiyanga khona pha kunamagama angcwele akhona khona pha. Nizamkhumbula bafethu bangophi uGeneral Shibiri ngulo okwavela into ethi witness A no witness B yaba khona into ethi bake babizwa head office ekwaNational apho bathi xa befika khona kwavela umcimbi onokwenza ne-envelopes ezibrown eziyi-3 kwathiwa A1 yama-investigators kuthethwa ngabo, kwathiwa eyesibini yeye-prosecutor, eyesithathu yeye-magistrate ukwenzela baqoshelise la mcimbi babebhizi ngawo, la case babebhizi ngayo. So kwathiwa loo nto leyo amagama njalo avela apha kuGeneral Shibiri. Bafethu kuphelela ngapho sayiva itestimony ezikuqhubeka uGeneral Shibiri ubonakala ingathi unabo ubudlelwano obuthile nanoSearch Fani Nkosi. uGeneral Shibiri noko unabo ubudlelwane obumsondeza nakuKhethi Matlala. Kwavela into engathi kuGeneral Shibiri siyayazi unobudlelwane nano General Sibiya. Yanintsana nje into evela ngoGeneral Shibiri. Kwakhona nezapati mos kwakuhanjwa kuzo le kuma White House xa bethi gqi bona iwitness zona xa zifika ifike enye yazo weqi ngoGeneral Shibiri ekhona khona apho kulo meeting. Hayi kwakhona nerecording eyakho uGeneral Shibiri apha ingathi wasekefuna umcimbi onokwenza nedokethi uba mabazise idokethi. Iyafunwa idokethi but yavela into ethi ifunwa ingathi ngu-provincial commissioner idokethi yakhona. Ikhona into engathi njalo but wabe sithi ingathi uyapressurizwa naye upressurizwa nguGeneral Sibiya. Yakhona nento ethi ningalibali madoda yavela into ethi ingathi nesikhundla esi ukule ndawo akakuyo because of inoba izinye nje izinto eza umrabaraba nje akawudlalelwa nguGeneral Sibiya. Yena uGeneral Shibiri yakhe wavela nje ngongathi ngumuntu odlale indima enkulu ungathi beke protectana nemigulukudu. So livelile igama lakhe kwitestimony apha kuMadlanga Commission. Hayi ke namhlanje kuvela into ethi hayi ugxothiwe kuthiwe nje hayi uzise iSAPS kwi-disrepute. Ndinihlebela amagama abantu ngoba nditshilo at least indawo kumele nijonge kuso.